Comrade Ntanywa pari Mpopo FM ndiri ndotenga wabire malata umene uchoka kwa Amaiko Usi. Amaiko Usi akuti yabire malata cholinga chano chimene mmapitira ku oja zake alibe mlandu kuti Amaiko Usi abwere auze mtundu wa Malawi ndekuti inuyo mukhoza kumaenda maliseche. Ife tutinadziwa kunena kuti abire malata awa chimene akupitira kumeneko alipo amene watuma mabwana awo aku MCP atuma kuti ukalowe chipani chimenechi ukasokoneze mmene amasokonezera kuja ku DPP kuja nde olemekezeka Amaiko Usi ayankhula kunena kuti atata ayankhule zimene anayankhula bire malata ku mtundu wa Malawi atapeza kuti alowe muchipani chimenechi cha oja zake alibe milandu. Palibe somuntu amene angankonde andiye kuti iwo akhoza kumaenda maliseche akamaenda pansewu abire malata. Tatiyeni timumve Vice President wa dziko la Malawi Michael Usi. Vice President wa dziko la Malawi kawina sakufuna kawina sakukondwa kawina akutani koma Vice President wa dziko la Malawi Michael Usi. Ineyo pakali panopo tinda twambirimbiri amene ujana pita kukapanga press conference amene ujayo ndatinke nawo ndiponso anthu akamakambaza iye ndinongodabwa kuti ine sinapange firu zoti anthu ambiri ma MP achoka ndizonama maybe one ena like amene pachapa nakwamveka ma info maja sindikwaziwaso ndingani kapasa piki chanamena muzilikira ndiyeyo chifukwa ineyo mpombolemekeza ndi mufa iwa ndi munthu kuti nati ndinene kuti amafuna chani kwa ine sayenda ati musewu kuti ndinene kuti atabwera kwa ine amafuna chani sayenda musewu koma kuti ndi mwana mmaganizo sindingamalankhuleza iye ndine sili level imozi azilankhula ndi ana anzake. Mukananga nena Michael Usi kuti ndokugwa kunyu amaendera mwezi ukatuluka zochitika zake sizimagwira. Asafintra chikao cha kumasuro Mpopo FM ndi Comrade Ntanywa Malawi ndafuna ndikudziwiseni kunena kuti kwafika anthu kuchokera kudowa amene afika kudomasi angofika malo ena kumeneko ndi kumene akhazikika akuti akuzayang'anira chisankho zomvetsa chisoni anthu onse anali pa malopo ndikuthamangisidwa kuwuzidwa kuti ino nyamukale zipitani kudomasi ndesi ndikuziwa anthu akudomasi moti bwa pachasomba ineyo tu ndeni maitayira mtengo otu ikafuna kunthamangisa munthu somba ikafuna kunthamangisa munthu simasewera anthu akudomasi mukuti bwanji akubwereserani anthu achilendo amene achoka kwa Nsundwe atumiza akwa Nsundwe kudomasi kuti akayang'anire chisankho kudomasi ndeno akudomasi mukuti bwanji Mungu asiyasiya anthuwo Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Kunali mkumano kumamawa chipani cha MCP ndi akulu onse kumkumano kumeneko kunali Ax Mwanga, Richard Chimwendo Banda, kunali Chakwera, kunali Ankaka, kunali Gredeza Jeffrey,
kunali ma Nigerians komanso ma Rwandanese komanso kumeneku kunali a Valentino Pili osaiwala atsogoleri aja amene akuyang'anira kampani ya MTN. Nkhani imene inavuta kumeneku inali nkhani yonena kuti kodi wamuuza Comrade Ntanyiwa wayuza Limpopo radio station nkhani yokhuzana ndi kubedwa kwa ma ballot papers akunsanje ndi ndani. Amalawi tikamayankhula ena amaona ngati ndizocheza koma zimakhala kuti ndizochitika. Ma ballot paper ma box atatu amene abedwa kunsanje aja abweresa mgwedegwede ku State House moti chigawo cha kumamawa kunali mkumano umene amakambirana ndipo zokambirana zawo zatha motere agwirizana kumeneko kunena kuti pakuyenereka tichite haki page ya Wabakiri TV komanso tisokoneze manambala a Nyamata a Limpopo FM asapezeke masiku amene chisankho chikhale chifukwa ndi anthu okhawo amene angaibalalise MCP ndi kutiso isabwerere mboma. Ndikufuna Malawi ndikusimikizireni kuti musakhale ndi mantha, manambala athu ndotetezeka chifukwa anthuwa anayesa kuimbira kuja kwa azikuluakulu a Facebook amene amayang'anira Facebook amene amayang'anira Facebook ndicho linga chonena kuti achose page ya Wabakiri TV koma anthu amene awakanira auza kuti malinga ndi malamulo awo sakulolezedwa kutero ndipo ayesensa kunena kuti mwina ahake manambala a Limpopo FM ndipo WhatsApp auzaso zonena kuti ndi ufulu wa munthu kubwera pa social media ndi kuyankhula choncho ndikhoza kusimikizirani kunena kuti Amalawi musadandaule ife pa Limpopo FM komanso Wabakiri TV tikhala tikubwera kuzakupasani zona zenizeni zimene zikuchitika pa ground choncho manambala athu ndi omwe aja takhala tikukupasani aja ndipo musadandaule palibe china chilichonse chimene chichitike ndi manambala athu ndipo mukhale omasuka kunena kuti mukhoza kupereka information yanu pa Limpopo FM 24 hours kuchokera mmawa mpaka na tiponye mavoti 24 hours mamonitors tikudikiratu ino pa radio Limpopo FM. Nonse kumene muli ndithokoze asilikali a polisi, ndithokoze asilikali a ame amene inoyo mwachita kutsimikiza kunena kuti Comrade Ntanyiwa ichoke komano pano pa center pamene tili ife pano chimene chichitike china chilichonse ifeyo tikupasirani Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Nambala yathu ndi yomwe ija ma Nigerians ihakeni nambalayi ino amene mwapasidwa chinchito chonena kuti mupange haki nambala ya Limpopo FM tikufuna tibwerezenso kunena kuti 0732571972 muihake nambala imeneyi chifukwa kumene kubwera ma information ochuluka ino amene muli ku Malawi +272571972 koma Comrade inuyo nzona nambalayo mpaka kuchita kwa apa santhu wakhungu akamanena kuti ndikugenda amakhala zonena kuti pasipa wachipondatu chimwala chonena kuti akangochitola chimene chichichi ngati iweyo muyandikire udziwenso kunena kuti koma iye ndi anadikonzekera. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Muli bwanji Sister Sakina?
ataiona kunena kuti kumene tikulowera kupalibe chabwino. Shadow MP wa chipani chija cha MCP kuchikwawa East Akondwani Chiutsi anapasidwa matumba achimanga 200 kuti agawire anthu mwaulere. Iwo atenga matumba amenewa ndikuagulisa kunena kuti zakusogolo ndiye sizikutani sizikudziwika. Akondwani Chiutsi amene ndi Shadow MP wa kuchikwawa East amene anapasidwa chimanga matumba 200 pamene president anapita kumene kuti agawire anthu. Iwo atenga matumba amenewa ndikuagayira kuti zowina sizikuziwika, kuli bwino ndingoyendera kwa pyatonola chifukwa sudziwa mtima wa moto. nayo sombali inayi akazi a malemu asidiki Mia amagawa 100,000 kwa zibusa mu constituency yawo mpaka anafika paja pogwada pansi kwa auza mazibusa kunena kuti pepani auze na Kristu anu andivotere. Iwe maisidiki Mia, you don't know kuti kukwiya kwa Malawi ndikotani. Anthu amadya nyika kumene koko. Did you go to help them? Did you go to see them? Amalawi, this is the right time. Ino ndi nthawi yanu yoti munyade ndi voti yanu. Voti olokungwa kuigwira ndi zala ziwiri popita kukavotera. Kuigwira ndi zala ziwiri. Akuti amakambirana ameki kunena kuti mavoti angu agawa chifukwa zasimikizirika kunena kuti Peter Mutharika ndamene akuina chisankho ndi akuti amakambirana kunena kuti Peter Mutharika tingompasa 47 achakwera tapase 45 kapena 43 amai Joyce Banda tapase kandi 20 chakuti muli bwanji amaikalia ndakudandaulani kumene muliko amaikalia ndakudandaulani inuyo ngati mai amene mmamenyera maufulu azimayi kampeni yonse yatha osauza azimayi azanu kunena kuti tikamvotere mai Joyce Banda amaikalia mwaje zambiri za MCP. Muli bwanji amaikalia amene mwalephera kumemeza azimayi anzanu kunena kuti atiyeni tikamvotere Jeni Ansa ndi Peter Mutharika, tikamvotere mai Joyce Banda ndi akachali kungokhala pe kama yanu itamatidwa ndi ndrama zochuluka za Lazarus Chakwera ndemwe iwona game yotu mmene iterete. No more chance. Chakwera sakuwina. Amalawi lero ndifunanso ndisimikize kawiri. Lero pa 14 mawa 15 ndifuna ndikusimikizireni Lazarus Chakwera sakuwina. Lazarus Chakwera sakuwina. Olo Mulungu atakhala kuti watsika ndikubwera pa dziko lapansi ndikukhala pa mpando pe kuti iye ndi amene azang'anire chisankho. Lazarus Chakwera sakuwina chisankho. Anapha chilipo. Bible limanena zone Bible osati ine. Bible limanena kuti usaphe. Lazarus Chakwera chinakomera ndi timu yawo kukamupha chilima. Ndicho linga chonena kuti apeze udindo 2025. Nde Mulungu akati kumwamba kwakwiye tuluse nkhunda usauluka nkugwa basi. Tipite kuchikwawa kuthamangisidwa. Tipite ku Nsanje kuthamangisidwa. Tilowere ku Mangochi kuthamangisidwa. Zizindikiro zonena kuti umunthu ife siti kumufuna. Amalawi tiyeni pa 16 tikavotere kusintha. Amalawi asilikali onse amene anapita ku DRC komishoni asadiki komanso amene
anapita ku peacekeeping. Asilikali amenewa alipo 2000 akuwakaniza kuti asavotere, ndipo sanapasidwe makalata owavomereza kuti akavote. Izi zachitika kudzera ku department ija ya security ya MDF. Cholinga namba ya asilikali ikhale yochepa chifukwa zaziwika kunena kuti asilikali ochuluka pafupifupi onse sakumufuna Lazarus Chakwera, ngakhale apasidwa ma 600,000 koma iwo sakumfuna Lazarus Chakwera. Choncho asilikali amene anapita ku DRC komanso ku peacekeeping, anthu amene wawa ku Sadiki auzidwa kunena kuti sakuyenereka kuvotera, akuti njira imodzi yochepesera mavoti. We've already tajiwa mungoti pay muone. Ndati ndikutsimikizire na Malawi kunena kuti asilikali onse amene atulusidwa wiki yatha, onse amene atumizidwa chigawo cha kumwera ku Eastern Region kupita kulowa Shire komanso chigawo chicha cha kumpoto, onse nda asilikali aja akwansundwe, onse nda Central Region Limpopo. Zomvesa chisoni Malawi ku Likoni Girls Primary School, anthu amene anatengedwa kuti akayang'anire chisankho kumeneko atumiza kumalo amene sanayenereka kutero. Koma chomvesa chisoni kwambiri, pali mphunzitsi wina amene ndi wa blind, antenga mphunzitsi ameneyi ndi kuntumiza kumalo kwene kuti sakanayenereka kuntumiza kumeneku. Ndi kwanung'ona, antumiza kwanung'ona. Mphunzitsi amene akamapita ku sukulu amachita kugwiridwa mkono, komanso akamabwerera ku nyumba ana sukulu amatha kuntenga ndi kumapita naye mpaka kukafika naye pa khomo. Mphunzitsi ameneyi antumiza kutali kuchokera ku Likoni Girls Primary School. Choncho Malawi, anthu amene anayenereka kuti akang'anire chisankho aku Likoni Girls Secondary School atumizidwa zigawo zakutali, akuti chifukwa choganiziridwa kunena kuti iwowa ndi makadeti. Kampani ija ya network ya TNM chigawo cha kumadzuloko yakhala ikupangira kampeni Chakwera pomatumiza mautenga kumatelefoni a anthu kunena kuti voterani Chakwera ngati president. Cholinga chongani pamene pali tambala, voterani Chakwera ngati president. Chongani pamene pali tambala wakuda, tipitirize kupitisa chitukuko patsogolo. Ambiri ma message amene mwakhala mukulandira inali njira imodzi yonena kuti ati akopere anthu pamene kampeni yatha chigawo cha kumadzulo kuno. Choncho Malawi, mukalandira ma message amenewo tangu atengani mwadirite, mwauze zonena kuti iweyo wagwanayo si nyoka, ndamva abusa kuti sigwira si nyoka. Malawi, kundilande kuli ma agent IMCP John Bande komanso Chawezi Banda. Ndizomvesa chisoni kunena kuti Chawezi Banda kampeni amagawa mpiru komanso tomato. Mpiru komanso tomato ajoni Chawezi Banda amagawa mpiru kundi tomato, akuti chinjira yokopera anthu kuti avotere. Ndipo kundilande komweko kuli Noli Yakachere
komanso a Complex Mchirika awanso ndi ma agent a MCP akhala kumagawa ma 5,000 kumapasa anthu ndi cholinga chonena kuti awavotere kumene kundi kundilande malabada. Pomaliza programu yanga pali kampani ina imene ikutchedwa UK Security, kampani imene ikumalemba anthu ntchito koma kuti alipire sikumalipira. Pamene tikusintha boma pa 16 pano tikayendera kampani imeneyi.